Nazywam się Kasia, mam 28 lat i jestem szczęśliwą mamą Labubu. Na początku myślałam, że to tylko głupi trend mem z internetu, ale kiedy pierwszy raz dotknęłam jego mięciutkiego futerka, moje życie, nasze życie zmieniło się diametralnie. Nie chcę zabrzmieć jak wariatka, ale wszystko zaczęło się od tego, że zaczęłam odczuwać z nim więź emocjonalną. Chciałam mieć ich coraz więcej. Chciałam mieć je wszystkie. Małe, duże, z zębami, bez zębów. Różowe, brązowe. To był wtorek, przystanek autobusowy. Dziewczynka z małym Labubu w rączkach. Po prostu usłyszałam, że mnie woła. Wyrwałam mi go z rąk, jakby to było moje dziecko. I zatrzymała mnie ochrona i wtedy zrozumiałam, że mam problem. Teraz mam 20 Labubu, ale kosztowało mnie to dużo. Dużo zdrowia, pieniędzy. Musiałam sprzedać mieszkanie, które odziedziczyłam po dziadkach. Rozpadł się mój wieloletni związek. Terapeuta przestał odbierać telefony. Ale czy żałuję? Nie, bo kiedy patrzę na ich oczach, to wiem jedno. Nie jestem sama. Jestem mamą Labubu.